kardom kadokave aphanta. Lasi pini abangke niphai 19 lo, lasi pini abangke nelitum YouTuber, all Karbi Anglong YouTuber atum kedo-an pini abangke kachetong arni lo. Lasi adim abangke haladak Taralangso Singmirjeng achatai along. Lasi non nelitum sitame mate neli sitame haladak kepaledun aphansi kebarlo. Lasi non nelitum komat matsi haladak kepaledunji ma lapen bang ko-ansi nelitum non kedam ma, neli nangpaklang pon-ikpo. Lasi don marli, jo non nelitum damrap-et a-party ke lahenlo. Lapu ke Ding Eso channel lalo, lapen lapu abangke neli bonglo. Banghini ta neli bonglo sitame labangke neli along nangcherapdunver. Lasi pining an abangke phongni mate ingdeng hini lo all Karbi Anglong YouTuber kachetong. Lasi chuning abangke haladak Recreation Park alongsi kethik ponlo. Lasi pining abangke ladak Taralangso Singmirjeng achatai along. Lasi ladaksi pining kethik ponlo. To tangte nanglang-ik bom. So don marli dambomlo jo. Lasi isi nanglitum aphan pachini kangtung abang lalo. Nanglitum la jasemet pet la akeng hongni mate dangni amotor kevek atum nanglitum aphan pachini kangtung. Nanglitum la jasemet pet okpran aphan kachiri nangji aphan la helmet abang chikum nangji lapen hala kevek abang chot kali, kachethap abang sitame helmet do nangji. Lasi laso ateng la neli non screen along kipi ateng nangtum porhi, angton me porhi-ikra. Laso ateng pen nangtum ning chibi-iknon. So don marli, finally nangle-etlo jo adim abangke. Lasi non ladak abangke I card pibom jo. Si neli tame I card chenunpo non. Jo, lapu ke akehai ejang videography. Lapen lapu abangke akehai Amir Bey. Hala. Si non I card abang choponpo pule jo. Lapen hala arlo kedo abangke akehai Triple T. Hengtom Tisso. Si. Famous lagi. Song akehai photo nang pudi. Oh, photo dote. Photo. Okay. Lasi jo. Photo abang nangthon pibomlo, akehai ejang videography. Lapen lapu akehai ik Amir Bey. Alanglitumsi photo ta nangthon pilo jo. Nangli abang dolo ma? Oh, dohailo, nang koi susilo. Nang koi silo di. Don marli, I card ta cho-en-etlo jo. Non abangke arlo dam-ik phitpo. Si. Jo. Kadokave non nanglebomlo. La neli bong along-etlo. Kadokave aphan ke mo arlosi, arlo ludansi nangpachinipo. Jo, pu ni mani kan tame nangle-etlo. Kardom ni. Kardom sir. So don marli, finally arlo nanglo-etlo jo. Jo, lapu ke SK. Alangli ta vlog semar lok jo. Kardom de. Hai. Jo. To, pilo don marli atum hala daksi dolaplo. Angkele itum an abangke. So don marli jo ladak henlo pini YouTuber meet kebi achatai ke. Lasi nonsi kadokave kesik kedang lok lang jo. Lasi finally. Jo. Pu. Kardom. Pu chetong alo, alo, pu, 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 pu. Kardom. Nonsi sikdak longlap boi. Ta. Jo. So don marli pini YouTuber meet banner lo labangke. Jo, second All Karbi Anglong YouTuber Meet 2021. Lasi pini ladak lo, time 7 AM onward bonta un-edetlo, nonsi sikdang lang, athe ingsamduk mati don marli. Lasi non ladak lo, kadokave ta. Lasi pini an YouTuber atum nangkele si ke-onglo jo. Ladak non sikdang bomlo. So don marli finally ladak lapu akehai Jinu aphan tame chetong-etlo jo. Ne kali bo. Jo. Jo. Okay, don marli atum kosonlo mesen lang bo ho. Kadokave ta. YouTuber atum tame penang an chetong sar kedolo. Ako kevang sitame dolang and ready bomlo. Almost video chengdappo. Lasi video abang skip ri non. De ho. Okay, lasi lalo don marli atum. Alangli kipu koson ma, laso atengsi kroi nangpo. Yeah. So don marli haladak a-program chengche aphrang non nonko nelitum abang ladak Nothengpi alongsi nanghumri ronglo jo. Kejui kelang aphan ladak Nothengpi alongsi vang ronglo. Lasi non nelitum kevang, ladak kevang abangke lapu neli bong dolo, lapen lapu akhai SKTV channel alangli ta dolo, lapen alangli, koson miyang de nangli channel amen? Oh, Mon KA Vlogs alangli ta dolo. Lasi nelitum bangphli si ladak nangkejui kevang yo. Ladak non program chengche aphrang. To tangte nanglang de bom tha don marli atum. Oh, lapen don marli, moning lo KYF abangke ilitum prekjak theklongpo ladak jasemet pet Nothingpi along. Keprekjak abangke lalo jo. Non palang mepik pik jo. Theklong ladak kadokave mir pipine epo, mir pipine ne pinepo lasi alon bolon abangke pining ongchetji jo. Kadokave arai along an ta kadokave semar bomlo don marli atum. Lasi pini moning a-KYF abang ke atom ilitum kelang ba hedi ning arongpikji ladak kejui kelang kadokave hedi jo. Pen pini ladak nelitum Taralangso YouTuber meet along nangkedun nelitum ning charongpik an atheke ladak kaike chetheklongle pin pin a-YouTuber atum si pini bai kachetong mati di don marli. Lasi ning abang thaka rongpik anlo, lasi neli mo pen nangpaklang pon bomlo lapen doplang don marli atum YouTuber atum hedi. Lasi neli lapu nangpaklang pon bompo, komat ma a-YouTuber si pini kachetong ma, lapen channel amen kosonson ma, neli ma nangpaklang ponpo don marli atum. Lasi nanglitum labangso video skip ke pin pen nanglitum nangkelangdun thorji aphansi nanglitum aphan pachinilo don marli atum. Lasi to lapu nanglangdun ik bom, neli nangpaklang pon ik bompo. So don marli, view lang mepik an ladak Nothingpi along jo. Lasi non nelitum ako haladak YouTuber meet up halabangso program along non nelitum ako pali dunthupo jo. Kadokave dolo nelitum bangphli kevang. Pini ke ladak lo jo. Tun tang ke jo. Dak lo. Jo. Neli ke jo long phak oksi ko antun jo. Kardi sukli. Jo. Nonsi chenglang don marli atum. Nonsi kadokave angton kisik lok lok lang jo. Pini ke la phak ok, phak ok kado. Anke, oh, yes, labang ke boiler lo jo. Ajon lang non cooking than thelang. And jo, kadokave YouTuber atum dopiklo dak, dak ta, la kitun kedang along ta jo. Oh, pini ladak bangso achetai along alangliphan nelitum YouTuber ahin pen, alangli ta YouTuber lo, mo pista alangli inut sepo ase kejume nai abang pulo, alangli amen akehai Mandeso Rongphar, lasi alangliphan nelitum dak chupha pulo, lasi alangli ahin pen isi ethe thini, neli viewers atum aphan kipu-i aphansi alangliphan apor chupilo. Mane Google AdSense pin nang pale ipu ya ma, alangli channel lo. Apor masih check ko masih lo dak. Kala apin masih pale ipu ya. Lai, madura. Lasi kadokave ta support donang, alangli a-channel amen ta alangli men matlo. Lasi alangli ke inut lunsepo ase kejume nai abang pulo. Lasi kadokave sitame anse support donang. Address. Churek. Laso address ke tok tok pame. Don marli non abang ke program abang cheng-et pen non alomso apor kadokave YouTubers atum sitame an kecho apor abang nangle-ikroklo. Lasi labangso achoran abangsi kadokave sitame kethik dam non abang ke jo. Kadokave YouTubers atum anta damlo lapen lapu dolang. Halahai Rublins Diary, lapen dopik, dak akhai Jinu sa dak si dolang. Si non jo ako neli dun dun thulang. Dima Hasao pen nangkachetongdun, mate Dima Hasao lo, district along a-YouTuber lo alangli akehai Emi Teron Vlogs. Jo. Surprise nang de. Ya. Lapen halapu nangli abang son myang te. Neli men Demesor Tisso, channel men KRCT Vlogs. Neli Samlangso pensi abang. Oh, jo, lasi alangli channel tame ansi support nang don marli atum. Si lalo. Oi, nang kadokave tame. Oh. Si non abang ke nelitum YouTuber kadokave do-an, non abang choran thik dampo, laso pisi bangso ahongjai along vangthupo, non la desi program abang chengthu phitlepo. Kelun kekan. lapuson athema kachopha alunsepo alunsepi atum ta do. Lasi lasi thot lalo. So don marli no ma ane chodam bo bu ko akhai pi dun pen jo. An chodun non bang. Ane chopon nangle rok loke. Phak ok han, phak ok han. Oh. So guys, ladak lo non nelitum choran kethik damji, YouTubers kadokave do-an jo. Lake dam an ke kadokave de YouTubers side delo don marli atum. Si non ladak khola Karbi Cultural Society ahemtun along si non abangke choran thikpo. Lapen dolang non nelitum dam thurapet jo. Rang Mukrang akhai. Lapen lapu imi kadokave YouTuber side delo don marli atum, pini abangke ning arongpik alo. Kadokave kachetong hadi. Jo. Kadokave ta vlogs kakori loklok, video semar loklok lo, ekdom pu emhang cheton dingdang side delo jo. Jo. Si ladak Karbi Cultural Society ahemtun along si pini abang choran thiklo. Jo, lapu abangke le ekdom game pathu thengnei abang lo. Alangli channel ke Hawok Gaming pu. Alangli channel ta humri damnoi. Jo. Sob ini ada lagi chui aphan he. Lo. So don marli non abangke kecho bo le jo. Jo. Pu ni ka chobomlo jo. Solo ik ok chomi ma. Tu dek sir, hao. Tu dek sir di. Asa be bonda hang nang ho. Oh. Chobompo. Yo, hello, yo, ta. Ta, ta. Jo, kadokave ta chobomlo jo. Kadokave ta kangchir rintilo po. Kecho rintilo jo. La ne ingchir nai lo bon, la kecho sik chet le jo. To an chobomlo. Chobomlo, yo ni chobomlo. Oh, lake Rublin Miss lo jo, Rublin Diary lo. Oi, kole dali lo, ingki yok ubo. Yok pi. Chun lok le jo la. Koson no, ingkrang ma? Ingkrang lo. Lapu-i ke? Ah, choklo. Choklo.